Mazapas con su tema Cuichi Yumbitua, el yumbito y el arco iris. Esta obra es una historia que cuenta cómo un yumbo ayuda a recuperar los colores del arco iris con la música de las payas. Quien había perdido sus colores debido a que las personas se olvidaron de respetar a la naturaleza. No conversaban ni pedían consejos a los lagos, lagunas y montañas. Se olvidaron de aprender y tocar la música con la que podían conversar con los seres de la naturaleza. El cuento también se puede conocer la geografía de la provincia de Imbabura con sus lagos, lagunas y montañas. También cómo construir nuestros propios instrumentos como las payas, las canciones de la danza y el ritual de los yumbos del cantón Cotacachi y una nueva forma de escritura musical llamada Kingu. Damos paso de esta manera con un fuerte aplauso a Uma Zapuas y su tema Cuichi Yumbitua. Iniciamos. Imanalla kapankichik? Imanalla kuchikuna, wamrakuna, mishikuna, Payka tukuy punlla paypa llamakuta allichinkapa rinka. Shuk punllaka Chaypika shuk pukyuka tiyarka. Thank you. wawakunapa mañankapak yanapankapak chay bailantota rurankapak. Chaymantaka waranka mitanta wawakuna yanapankapak munan. Mitanta warankakuna. Ñuku ishkaykuta. Maytalla mandarini kay shukunaka sombrero pumapi rish. Wawakuna rirka chay warmi rasu waqtaman rirka chaypika shuk kucha tiyarka. Payka piñakuchami karka, payka kuyayllagu kuyayllagu kuchami karka, pero nina bandida karka payka. Pero payka chayman wawakuna chayarka. Ay, ñukanchikmanta llakipanchik. Chaymanta paypa yakumanta pacha shuk puka millayta kururu wañuchirka. Chaytaka wawakunaman nirka. Kunanka kunanka ña chay shuk llama katishpaka shuk urkuman ura ura kama micharirka. Payka chayka ñawpaman tikrashpa karka. Paypa yakumanta shuk chawa anka kururumi wakurirka. Chayta wawakunami kararka. Dios Padre.